Non è cazzo Non è da passare anche Ma non taglia Oddio Guarda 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 Grazie Mi sa perché? Posso una volta assaggiare Poi stiamo facendo un video? Un pochino di panna poco Guarda un po' Buona Guarda Si mette qua perché mi sa che è pericoloso È pericolosa la pazienza E anche te festeggiata E anche te festeggiata